Imyannayn d tmyannayin n usayes Ma id nnan, anṣuf issun, berrkat. Ma id nnan g ugzzum-ns wis sin. Nzri yad agzzum amzwaru, nzri kigan n twnnitin tirmsklin. Ig nniɣ tiwnnitin tirmsklin, gant iwaliwn igan zund inzan, zund lamtal, maca nitni ɣur-sn yan unamk nɣd yan lmeɛna. Hayyaɣ ad awn nzri taxrṣt tamzwarut g ugzzum wis sin. Ass-a qad nsiwl xf taxamt. Nnan taxamt taxatart. Ig nenna taxamt taxatart, ur dis txatar, ur dis tmqqur i ublɣ-ns nɣd lḥajm-ns, maca s tsnitag nɣd lqiyam nna illan ɣur ayt txamt-nnaɣ. Zund matalan tinnubga, ar nttafad ayt txamt yan i ssn mddn, ittyassn s tinnubga, ar asn ttinin mddn taxamt nɣd ayt txamt taxatart. Awal wis sin, ixla taxamt-ns. Ig nenna can yan ixla taxamt n can yan yaḍnin, iskr-as kan umkris nna as isrgn, nna as isbbabn allig ɣur-s, zun ɣur-s ur illi umya. Awal wis kraḍ ar dis ttinin, ur da zggurnt txamin timẓyanin i txamin tixatarin. Imkinna tssnm g tullist nɣd lqist n Bumḥend d wuccn, ar tddun allig iẓra Bumḥend taẓqqurt, lmndif. Afad ad ur tamẓ acku ntta ad izwarn dinna, inna-yas i wuccn, zwur kiyyin, hat ur da zggurnt txamin timẓẓanin tixamin tixatarin. Tanmmirt-nnm kigan, ar taxrṣt yaḍn, yufran wakuc. Azul. Ma id nnan. Ma id nnan, nnan tiwnnitin tirmsklin. Iwaliwn iqburn yusin anamk. Ma id nnan, asayes g rad nut awal g uflla n akzdi.